السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja óilde 5 tarík Disembor 2024. Toi onorár mottú asé, 1 minit age asé, ARSA r torfóttu Twitter or mazé kessú hóbor leikké, toi ín asé onorár mottú zanai dibálla házir óiyum. Añárar Rohingya zubanor mazé, foila sátor mazé añárar Amir sáb, zibá añárar Commander in Chief asé, íbaye hoódde, ó mor Rohingya báiyain ókkol, mor Rohingyar maa bóinain ókkol, mor Rohingyar juwan ókkol, mastor ókkol, moloi ókkol, onoráre hoó zadde, ó din dase bicí dure noó, ziín niki añárar kobza goijjé dé, añárar dase zominoré hári loi félaiyé dé, ar dase ínoré hári loiyóre, duniyair muúntu, onorár sóbor muúntu, zominor girós honnúa dé, zominor dase girós honnúa dé yían, onorár muúntu, sóbor muúntu dase, azadir dase elan gorá zaibou, ar dase azadir kúci mana zaibou onorár sóbor muúntu, incáalla. Bicí hañsé olfo thaimor mazé, en hoiyóre leikké lamba gorí. Toi arekkán dase fura Rohingyar social mediar, Twitter ot hoó, oinno zagat hoó, báiyain ókkolóre hás gorí húciyari diya zadde ARSA r torfóttu. Ó mor Rohingyar báiyain bóinain ókkol, onoráre ekkán dase hóbordari gorá zadde, warning diya zadde, kessú foicá hamaibólla buli. Endilla Twitter or mazé X account ókkol dase, account ókkol kúliyóre, toi hoóde zani fúniyóre, nize baze zani fúni baade, añárar hoóde bahádur mujahéd ókkol, ARSA r armi ókkol dase cóhid óiye buli hoiyóre, golot hóbor ókkol dase tuáñra zaga bozagar mazé share gorór, hóboror mazé tulór, olfo foicá hamaibólla buli. Toi endilla dase tuáñra olfo kessú foicá hamaibólla buli golot hóbororé koumor muúntu félonor duara hoóde ítarar egana guccí femili ókkolóttu becá becí ferecani ókkol dase sámna gorá forer, uçá forer. En hoiyóre leikké. Te étolla mor Rohingya báiyain ókkol, onorá buzí ló de ki, endilla golot hóbor ókkol onorá WhatsApp ot ók, Twitter ot ók, honó endilla golot cóhid ói giyé goi, ARSA r torfóttu en hoiyé, on hoiyé hoi, onorá dase kessú notulíba. Endilla dase aró lekédde, zoruriya hóbor, ARSA r dase zibá X account asé, Twitter or mazé account asé, official account ók, ya military 2 nombor account ók, ibár matahate ítarar official hókumotor, mani ARSA r hókumotor zibá account asé, ibár torfóttu golot ók, sóiyi ók, ze honókkan dase zoruri hóbor ók, yían dase ítarar torfóttu elan gorá zaibou. Zogde hoóde ekkán bála ham goríba, ferecani ódde, hórafi hamor mazé dase tuáñra ki gorór, manúicoré ferecanir mazé félaibólla, íkka mumikka onorá loizor goi maincóre. Motolob, tuáñra dase ekkán bála ham goríba tók, zodi se ekkán bála ham goríba tók, burai hamor mazé tuáñra ki gorí laikkó, fori táikko. Te étolla onoráre dase ARSA r torfóttu hóbordari gorá zadde, mot hotá óilde, onorá óiya noóiya hóbor ókkol Twitter or mazé, endilla oinno zagar mazé notulíba, share nogoríba. Laráir hóbor ók, faitor hóbor ók, maramarir hóbor ók, cóhidor hóbor ók, yían dase ARSA r torfóttu aziya elan goijjé de ki, ARSA r 2 nombor account zibá military account asé, ibáttu elan goijjé de, ítarar torfóttu tulíbo. Onorá dase Allar waste endilla ham nogoríba buli mui acá ummid goróm. Arakan Rohingya Salvation Army lla onorá dua goríba. Endilla ziín aró báiyain ókkol Arkanor zobinor mazé sóiyi torikar uore Rohingya koumor hókolla zaibo buli hoiyóre dase giyé, ítaraye zodi Allar nobir torika mozin giyé de óigile, ítarallai dua goríba. Toi incáalla kúcir hóbor, añárar azadir elan goríbo de. zomin hári loi félaiyé dé Mog bagi ókkolé, iín dase hári loiyóre añárar muúntu, duniyar muúntu azadir dase elan goríbo hoódde yián dase bicí hañsé buli hoór. Toi dua goríba incáallah. Endilla gella hailla yó mukabala goijjé, alhamdulillah. Beca beci Mog bagi jahannamot giyé. Endilla yar agor dino mukabala goijjé, onora hoi faro. Beca beci Mog bagi jahannamor maze foóñsai diyé. Dua goijjó mor báiyain, óiya noiya hotá ókkol, elzam ókkol ar no lagaiyó. Te alhamdulillah, endilla Bangladecór zominor mazé yó añárar fottí uggúa faáth asé, alhamdulillah, ettefakiyotor mazé soler, bicí cúndor gorí. Añárar hamot asé, muúmikká age boçer, alhamdulillah. Toi dua goríba fottí uggúa Rohingya báiyain de, fottí uggúa faáthor báiyain de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.